Namo Buddhaya, and welcome to the Buddha Dharma TV Sunday program. I am Lisa Chu. Today we will start with a Dharma talk, followed by a song and a Jatakatya. The talk today is by Venerable Dr. Bhante M. Punaji, who was well versed in Western fields of scientific knowledge, including medicine, and has a good understanding of comparative religions, philosophy, and psychology. Venerable was a scholar monk who played a significant role in the spread of Buddhism in the West and well known to Buddhists in Canada and abroad. We are grateful to the Venerable for sharing with us the Dharma titled Awakening from a Dream of Existence, Part 2. It's only once it has happened that we know it has happened. This is why Sigmund Freud realized that if we are going to stop this, we have to become conscious of what is going on. If we are not conscious of what is going on, how can we stop it? And I cannot stop what is going on within you. You have to stop it. So that means one person cannot do for the others. Each person has to do it by himself or herself. It is what is called a do-it-yourself job. You cannot get other people to do it for you. Now, if you are sick, you might be able to go to a doctor and the doctor can do whatever is necessary. But a psychological problem, the doctor cannot do anything. You have to do it yourself. That's the problem. You have to be your own psychologist. Now the Buddha used a word which today people are translating in the wrong way. And that word is avidya. Today they translate that word as ignorance. Avidya is translated as ignorance. This is not ignorance. Avidya is unconsciousness. Everything is going on unconsciously. So we have to become conscious of this. It is only by becoming conscious of this problem that problem can be solved. You see, when we speak of the mind, there are two important parts of what we call the mind. This is very important for us to understand because we don't normally know this. One part is what we call the thinking part.
The other part is what we call the emotional part. The thinking part and the emotional part. Sigmund Freud also was aware of this. And the emotional part he called the id, and the thinking part he called the ego. The id and the ego. Now the Buddha used two words to refer to these two parts. The emotional part he called chitta, and the thinking part he called mano. Today the modern psychologists have two words. One is called the cognitive, the thinking part is the cognitive, and the emotional part is called the affective. The cognitive and the affective. So it is very important to understand that we are having these two parts. Now today, many Buddhists, especially the lay followers or the household followers, they take up what is called the 5 precepts. I hope you know about the 5 precepts. Huh? You should not hurt others or harm others. You should not steal. You should not commit adultery. You should not lie. You should not take intoxicants or hallucinogens and that kind of thing. Now, those are the 5 precepts. But there are really, although it goes in the form of 5 precepts, there are 10 real precepts there. So in any case, when they take up the 5 precepts, or when they recite the 5 precepts, what part of the mind is doing that? Is that done by the thinking part or that emotional part? Normally we have 2 terms that we use to refer to the thinking part and the emotional part. I forgot to tell you that. The thinking part we call the head, and the emotional part we call the heart. So this head and the heart doesn't mean that it is really the head and the heart. These are 2 words that we use to refer to the thinking part and the emotional part. So when we recite the 5 precepts, is it the heart doing that or the head doing that? It is the thinking part that is doing that. Because the thinking part is fully aware that it is not good to harm others or hurt others. Because if someone hurts me, I don't like that. So in the same way, other people also don't like to be hurt, and therefore I decide not to hurt anyone. Or if someone steals from me, I don't like that. In the same way, others will not like if I steal from them. So in a similar way, we think of all the 5 precepts
and we make a decision not to behave in the wrong way. That is done by the thinking part. But we recite it here in the temple, and we go home, and the husband begins to fight with the wife, or the wife begins to fight with the husband, or maybe both parents begin to fight with the children, or the children begin to fight with the parents, or maybe you begin to fight with your neighbors, and so on, you see. But why? You have taken these 5 precepts. Who is doing the fighting? It is the emotional part that is doing the fighting, not the thinking part. So in other words, our emotions are going in one direction, the thinking is going in the other direction. In other words, we have 2 paths come in conflict. The thinking comes in conflict with the emotion, the head coming in conflict with the heart. This is the problem in the world. Today, with the advancement of modern science and technology, we have created, not even myself, but maybe the scientists have created wonderful things. Computer itself is a wonderful thing. Even this clock is a wonderful thing. Even the electric lights, wonderful. Television. Now people have even gone to the moon. Wonderful things. How did they do it? Through that thinking part. It is the head that is doing all that. But why did the head do that? Why did the head do all those things? It is because the emotions wanted. Emotions wanted not only those comfortable things, the emotions also wanted the nuclear weapons to kill and destroy. Now people are frightened, worried that if there is a nuclear war, that is the end of the world. You see? What does this mean? That the intellect or the head has become the slave of the heart, the emotions. The thinking part has become the slave of the emotional part. This is why with all the advancements in modern science, we are still filled with crime, filled with wars, filled with terrorism, filled with neurosis, filled with psychosis. Why? If our intellect has improved, why all these things? This is why the Buddha pointed out what we have to do is to get the head to dominate our mind, not the heart. This is the main thing in Buddhism. The teaching of the Buddha is to get the head to dominate our mind.
not the heart. And if the heart has to calm down, the emotions we have to get rid of. What is an emotion? An emotion is a disturbance of not only the mind, it is a disturbance of the whole body and mind. It is not a normal thing. It is an abnormal thing. The normal thing is to stay calm and think properly. That's the normal thing. The abnormal thing is to get angry or become passionate and lustful, or maybe start worrying and crying and lamenting, become frightened. These are abnormal things, and today, according to Hans Selye, who wrote about stress, he called this a sickness. He pointed out that if the stress is going on, there are 3 stages in the stress. One is called the alarm reaction. That is like when there is an alarm reaction in a building or a house, or you hear a sound and then you begin to rush out of the house. Now that kind of alarm reaction is going on when, say, someone becomes very sick or dies or something happens in the environment, then the alarm reaction occurs. That is sometimes called the fight and flight response. Either you try to fight or you try to run away. That's the alarm reaction. Then, if this problem continues beyond this alarm reaction, if it continues for a long time, we come to the next stage called the stage of resistance. That means the body is now beginning to function in the wrong way. And that functioning means sickness. The body becomes sick as a result. The body becomes sick and the body becomes uncomfortable and the mind begins to start worrying and unhappy state. And the third stage is, if it goes on further, it is called the stage of exhaustion. And when it comes to the stage of exhaustion, that person might even die, or maybe even commit suicide. All these things happen, which is not the normal thing. These are abnormal things. So stress can come in these different forms in this way. And that is why the stress has to be stopped. So this is why the Buddha pointed out that the only way to stop is first become conscious
And this is why we have what is called today called the Noble Eightfold Path. And that Noble Eightfold Path begins with what? What is the beginning? There are 8 steps on the path. The first step is what is called Samma Ditti, which is today translated as right understanding or right view. That is really to become conscious of this problem. But simply by understanding, you have not become really conscious. You have become aware of the problem. You are aware that there is a problem here. But you are not fully conscious of the problem. You are only, it's a theoretical understanding that there is a problem. That is Sammaditi. And then you understand what is called the 4 noble truths. What are these 4 noble truths? Excuse me. The 4 noble truths is to talk about dukkha, which is today translated as suffering, which is that stress, the cause of this suffering, which is today called craving. It's not craving, it is the emotion. It is the emotional reaction that is creating this problem. Emotion. And how to end the problem is to get rid of the emotions. Now, Sigmund Freud thought emotions cannot be got rid of, because he thought the emotions are coming from inside. Because in the body, there are organs that help in producing anger, fears, worries, anxieties, even the sexual glands producing lust, passion. So you see, the body, there are these things that produce the emotions. So he thought, we cannot get rid of emotions. So he thought the only way to get rid of emotions is not getting rid of emotions, he called it sublimation. And sublimation is not getting rid of emotions, it is using the energy behind the emotion to be sent along the right channels. Instead of satisfying your emotions in a destructive way, you try to use a constructive way of doing it. You do it in a socially acceptable way that does not harm other people or create problems. That is what he calls sublimation. But you know, fortunately, a new kind of psychology came into being. Which came after Freud. That is called cognitive psychology. What is this thing called cognitive psychology?
they pointed out it is true that you have all the organs to produce anger or maybe sexual desires or maybe all the worries and fears and things like that. But those organs will not come into the working state until the thinking part begins to interpret your circumstance in a certain way. That means the cognitive process begins to act before the emotional arousal. So it is the cognitive process that interprets what is going on outside in the world, gives meaning to our circumstances. And if we learn to interpret our circumstances in the proper way, the anger will not be aroused, or even the sexual desires will not be aroused. So now there is a thing called cognitive psychotherapy. What they are trying to do is, whenever people are having problems, psychological problems, they try to change the way they interpret their circumstances. In a way, this is what Sigmund Freud tried to do also. Because the way we interpret our circumstances depend on the way we learn to think when we were children. Our childhood experiences and the way we interpreted our circumstances as a child begins to affect the way we interpret our circumstances as adults. So this is why Freud wanted to recall the past. And by thinking about the past, we can, with the adult mind, look at it and see that this is only a childish way of thinking. And you can change your way of thinking. It's the same thing but in a different way. So, although at that time Freud didn't understand it fully, but the later cognitive psychologists began to understand this better. And they are using this. And the most interesting thing is, there is a book of verses that you may be familiar with, which is coming from the teachings of the Buddha. It's called Dhammapada. You know that word. The first verse in the Dhammapada, what does the Buddha say? Mano pubbangama dhamma. Mano means that cognitive process. I told you that perception is followed by mano. It is the thinking part of the brain. Interpretation of the circumstance, which is what is called the cognitive process. Pubbangama means precedes, comes before. The thinking part comes before the emotional and the active part. Mano pubbangama dhamma.
the thinking part precedes all experience. And he says, Manasache pasannena, manasache paduttena masativa karotiva. If a person interprets the circumstances in the wrong way, that person might become angry or greedy and then act in the wrong way, and as a result producing unhappiness to oneself as well as others. But if a person begins to interpret the circumstances in the right way, then that person will act in the right way, and as a result, everyone will be happy. That is what that verse is saying. So in other words, the Buddha saw this secret behind controlling the mind. And that is how he became a Buddha. Becoming a Buddha is learning to gain full control over the emotions, to completely get rid of three things: lobha, dosa and moha, which is today translated in various ways, but I like to translate it as lust, hate and delusion. Lust, hate and delusion refers to the emotions. It is by getting rid of emotions. A Buddha is a person who has got rid of all self-centered emotions. That is the meaning of becoming a Buddha. And all the self-centered emotions carry one very important thing: the self, the I. I want this, or I hate this. The I is the delusion. This is why we talk about awakening from the dream of existence. Existence means I exist. I exist is a delusion. And a delusion means it is not even a concept. A concept is a rational concept. This is an emotional feeling. The self is an emotional feeling. It's not a rational concept. Even if we are fully convinced that there is no such thing as a self, still we feel the self. We cannot give up the idea of self, because we are feeling the self, not just thinking self. The thinking came later. It is the feeling that came first. How did the feeling come? Of course, this is a long story. If I begin to start with that, I will need another few hours to explain this. So maybe if we get a chance later, I might be able to talk about it, but I leave this. Now it's almost 7:30, and the only thing is
that we are dreaming. We are really unconscious. We are not fully conscious. That's why Sigmund Freud compared our mind to an iceberg. And the iceberg, only the tip of the iceberg comes up above the water, and the rest is under the water. In the same way, our consciousness is only a very subtle thing. We are mainly unconscious. We have to awaken from this dream that we are thinking, I am. It is only by awakening from this dream of existence. Because existence is a fallacy. It is called a static concept in a dynamic reality. The reality is dynamic, changing all the time. But existence is a static concept. We are thinking of existence where there is no real existence. You know, Charles Darwin, who spoke about what is called the theory of evolution, he saw this thing called life. What we call life is not a real life. What we call life is a chemical process. The chemical process means you are familiar with this thing called atoms and molecules. Now, a new kind of molecule came into being. All molecules are made of atoms. Atoms go together to form a molecule. But every molecule has a special property, how the molecule behaves. But this new kind of molecule came into being not because someone created it or did something. Everything that happens in this world happens only due to the presence of the necessary conditions. When certain conditions are present, it happens. This is what is called determinism. Determinism means that every occurrence in the world is determined by the presence of the necessary conditions. It was in the 18th century that people in the West became aware of this thing called determinism. That is when science began. That was the time of Isaac Newton, Galileo, and all these various scientists who came up. And that age began to be called the age of enlightenment. They called it the age of enlightenment. That is the time when people began to open their eyes. And otherwise, people thought that everything, when there is an earthquake or a hurricane or a tornado or whatever it is, it happened because of God doing it. But it is this age of enlightenment that people began to realize that whatever occurs in the world, whether it is earthquake or hurricane or whatever, always occurs due to the presence of the necessary conditions. That is what is called determinism. And that is what the Buddha brought into the world long before that age of enlightenment. He called it
paticca samuppada, today translated as dependent origination. They're dependent on the conditions. That's what it means. So that is really the determinism. So it is because of this determinism that this thing called life came into being, when a new kind of molecule was formed, and this molecule had this ability to absorb atoms from the surroundings and produce molecules of its own kind. When they were able to produce new molecules, the number of molecules keep increasing. But there was another law, natural law, that is that everything that is integrated is subject to disintegration. That is what the Buddha called anicca. Sabbe sankhara anicca. So there were two processes going on at the same time, a building up process and a breaking down process. Two processes. Today the scientists have two names for these two processes. The building up process is called anabolism, and the breaking down process is called catabolism. And both together is called metabolism. So what we call life is really that process called metabolism. And it is this process that gradually began to build up what is called a cell. And the cells came together to form tissues, and the tissues came together to form organs. Organs came together to form systems, and the systems came together to form organisms, and the organisms kept on developing to produce plants, animals, and ultimately the human being came into being. When the human being came into being, this gradual process also began to develop what is called a brain. It was simply the nervous system that gradually begins to develop a thing called a brain. And with the coming of the brain, proper development, the human brain came into being. And it is this human brain which has what is called a cerebrum, which begins to think and reason out. And so we have what is called modern science, the scientific technology and all the wonderful things. You see, so it is this human brain that can ultimately become aware of this whole process, which is called the evolution. And not only that, become aware of this problem which Charles Darwin saw as the struggle for existence and the survival of the fittest. And the struggle for existence and the survival of the fittest, the Buddha saw the struggle for existence, but no one really survives. What survives is not the individual, Hello.
What survives is the generation. It is the generation that keeps on going, producing more and more. Every human being that is born, what does the human being do? Even the animals, everyone is doing the same thing. What? They grow, reproduce and die. Grow, reproduce, die. What is the purpose? It was Alan Watts who began to say that we are just tubes. The tube, one end of the tube you put food in and the other end of the tube it goes out. So it's a tube. But this tube continues to produce other tubes and die. That's all that is going on. And that living itself is a very difficult thing. Even if a child is born, what does the parents do? They try to send the child to school. For what purpose? So that the child will learn something and be able to get a job where they can find food, clothing, shelter, and keep on living. But they also die. Before they die, they will produce more children, and then that is how it goes on. What is the purpose? They can only suffer. That is what is going on. What is left is suffering and nothing else. So why continue suffering? This is why the Buddhists said the main thing is to stop this struggle for existence. That will be the end of all the problems. We are only creating problems. Every time a child is produced, we are creating a problem. That child cannot be happy. He has to go to school. No one likes to go to school. And even when they get a job, they don't like to do the job. They don't like to get up early morning and go and do jobs. So it's not really a pleasure that we are thinking of. We are only trying to plug our ears with what is called music and then try to forget about that. It's an escape from the reality of suffering. We are only trying to run away from the reality into a world which is a fantasy. We are running away from reality into an imaginary fantasy. That is all that we are trying to do. So first of all, I would like to give my sincere gratitude for the Venerable Bhante Mandawala Punnaji Nayaka Thero to giving us a very enlightened Dhamma talk today. And if you are interested about his teachings, and you can go online, and when you put his name, and all around the world that whatever the Dhamma talks he giving, and you can find out. And also he having a website called Proto Buddhism, and through that all the new lectures and his ideas and his research about this Buddhism and science and new knowledge that you can find out through that website also. And so thank you very much for everybody participating here today. And I think actually that we inviting here many teachers to encourage you to practice. The finally that you have to practice yourself. That is the main thing. The teachers can give you
some guidance and push you to practice and encourage you. So try to practice yourself, and then time to time we can help and we can give hand and we can give some supplements. So these kind of talks and Dhamma talks will help you to and walk in this path and understand some extra knowledge. And so with this all that I would like to transfer all the merits to our Venerable Sir. By the power of this all merits, may he be able to increase his longevity and knowledge and his all this good work, and he dedicating this everything to spread the Dhamma, and may he be able to achieve to the supreme bliss of Nibbana by the power of this all merits. And everybody say sadhu, sadhu, sadhu. And so everybody, thank you very much for coming today, and we transfer these all merits to your past relatives and all the deities, and by the power of this all merits, may you also be well and happy, peaceful, no harm, no difficulties, no problems come to you. May you also have patience, courage, understanding and determination to meet and overcome inevitable difficulties in your life, and finally may you also attain supreme bliss of Nibbana. So everybody transfer the merits. Idam me jnatinam hotu sukhita hontu jnatayo. Idam me jnatinam hotu sukhita hontu jnatayo. Idam me jnatinam hotu sukhita hontu jnatayo. Akasatta ca bhummatta devanaga mahiddhika punyantang anumoditva chiram rakkhantu sasanam. Akasatta ca bhummatta devanaga mahiddhika punyantang anumoditva chiram rakkhantu desanam. Akasatta ca bhummatta devanaga mahiddhika punyantang anumoditva chiram rakkhantu loka sasanam. We would like to present a Buddhist song by Tan Huat Che and the Wayfarers. In unity we stand, in harmony we strive. The cause shall never end, as long as we are alive. We are one, We are one, always. always we are one, always. One cause enfolding us along Dharma's way. One cosmic brotherhood, one purpose molding us, bringing us all to good, kindling the light in us. Strive on, Strive on, equally. equally strive on, equally. Along the eightfold way to Nirvana's day. Now it's time for Jataka Tales, which is a large collection
of Buddhist morality stories whereby Buddha recounts some of his past lives on his journey towards enlightenment. We would like to now present Ejatakatia. กัลลันทุกะชาดก ชาดกว่าด้วยมารยาทส่อสกุลในพุทธกาลสมัยหนึ่งณพระเชตวันมหาวิหารอารามอันเป็นที่ประทับแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าภิกษุสาวกมากมายล้วนตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างสงบสุขเรื่อยมาเช้านี้อากาศสดชื่นเหมือนเช่นเคยเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมยิ่งนักนั่นนะสิเอาไว้กวาดลานตรงนี้เสร็จเราเข้าไปศึกษาธรรมกันต่อยังมีอีกหลายข้อเลยที่เราสงสัยใคร่รู้นะท่านดีเหมือนกันงั้นเรารีบเร่งมือกันเถอะอ้าวจะมัวคุยกันไปถึงไหนล่ะเนี่ยรีบเก็บกวาดได้ไหมข้าเบื่อทำงานสกปรกอย่างนี้จริงๆเชิญพวกท่านคุยไปทำไปก็แล้วกันนะภิกษุทั้งหลายเมื่อปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเรียบร้อยก็ได้เวลาที่จะศึกษาพระธรรมคำสอนตามความสนใจใคร่รู้ของแต่ละรูปและคอยช่วยเหลืออธิบายขยายธรรมให้แก่กันเป็นอันดีท่านพอจะเข้าใจท่องแท้ในจุดนี้บ้างไหมอ๋อได้สิเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ท่านทราบนะปะโถเอ้ยง่ายๆแค่นี้พวกท่านยังไม่เข้าใจกันอีกหรือเนี่ยเช่เหมาะแล้วที่ต้องมากวาดลานอย่างนี้น่ะภิกษุขี้โอรูปนี้มักพูดจายกตนข่มท่านคอยถากถางภิกษุรูปอื่นๆอย่างไม่ให้ความเคารพเกรงใจซ้ำร้ายยังปฏิบัติตนโดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนคิดอยู่เพียงอย่างเดียวว่าตนไม่คู่ควรที่จะมาอยู่ร่วมกับภิกษุเหล่านี้เชอะระดับเราไม่น่ามาเกลือกกลั้วรวมกับภิกษุรูปอื่นๆอย่างนี้เลยมันคนละชั้นกันเห็นเดี๋ยวหนีไปตั้งสำนักใหม่แล้วจะหนาวอีโถแม้ในยามฉันเพลภิกษุทั้งหลายก็พร้อมใจกันมาที่โรงครัวเพื่อรับภัตตาหารโดยอาหารที่นำมานั้นก็มาจากที่มีชาวบ้านนำมาถวายบ้างหรือเป็นพืชผักที่ภิกษุปลูกเองบ้างและเหมือนเช่นทุกครั้งภิกษุขี้โอก็ยังคงแสดงกริยาโอ้อวดพูดจาไม่เกรงใจใครเหมือนเช่นเคยเอาล่ะฉันเสร็จแล้วเราว่าจะไปถามพระอาจารย์ถึงข้อธรรมะที่เราสงสัยน่ะท่านจะไปด้วยกันไหมได้สินี่ท่านดูนี่สิผักที่พวกเราปลูกกันเองพอมาปรุงอาหารแล้วสีสันสดใสดีจริงๆนั่นน่ะสิท่านผักงามอย่างเนี้ยแบ่งให้ชาวบ้านพวกเขาคงจะดีใจกันน่าดูนะดีอะไรเนี่ยเอาอาหารอะไรมาให้เราฉันเนี่ยขออาหารดีๆอร่อยกว่านี้ได้ไหมระดับเราจะมาให้ฉันอาหารกระจอกแบบนี้ได้ยังไงใช้ไม่ได้จริงๆไม่กินมันแล้วเบื่อเป็นงั้นไปเหตุไฉนภิกษุท่านนี้ถึงได้มีกริยาอย่างนี้นะเนี่ยนั่นน่ะสิท่านทั้งที่ภิกษุท่านเนี้ยเพิ่งจะมาอยู่ที่สำนักเราได้ไม่นานพื้นเพดั้งเดิมก็มาจากแดนไกลแต่ไฉนกลับประพฤติตนดูถูกผู้อื่นอยู่ได้นะเรื่องราวการพูดจาโอ้อวดดูถูกผู้อื่นของภิกษุขี้โอที่นับวันก็ยิ่งบานปลายกลายเป็นหัวข้อโจษจันกันไปทั่วในธรรมสภาควรจะมีใครสักคนพูดเตือนภิกษุท่านนั้นเรื่องการพูดจาบ้างแล้วล่ะงั้นก็เชิญท่านเข้าไปพูดกับเขาแล้วกันพวกเราจะเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆนะอย่าเกี่ยงกันเลยของอย่างนี้ไม่มีใครอยากไปพูดหรอกคงต้องให้เจ้าตัวรู้ตัวด้วยตนเองหลักกระมังเหนื่อยใจเหตุการณ์นี้ได้ล่วงรู้ไปถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสเรียกภิกษุขี้โอนั้นก่อนจะเรียกภิกษุขี้โอรูปนั้นเข้าพบและตรัสสอนให้ภิกษุรูปนี้เปลี่ยนแปลงความประพฤติของตนเองซะดูก่อนภิกษุเหตุไฉนเล่าท่านจึงได้มักพูดจาโอ้อวดถากถางผู้อื่นอยู่เยี่ยงนี้เล่าข้าพระองค์ก็เพียงแต่เห็นว่าข้าน่าจะได้อยู่ได้ฉันในสิ่งที่ดีกว่านี้เท่านั้นมิได้มีเจตนาจะว่าร้ายใครเยี่ยงไรเลยขอรับภิกษุเอ๋ยการกระทำเยี่ยงนี้นับว่าไม่สมควรต่อการครองเพศสมณะยิ่งนัก
มิเพียงแต่ในชาตินี้เท่านั้นหรอกนะที่ท่านประพฤติตนเยี่ยงนี้แม้ในชาติปางก่อนท่านเองก็เคยประพฤติตนเยี่ยงนี้จนได้รับความเดือดร้อนมาแล้วเหมือนกันจากนั้นพระพุทธองค์จึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณย้อนไปในอดีตชาติตรัสเล่ากัลลันทุกะชาดกเป็นแง่คิดให้กับภิกษุขี้โอรูปนี้และเหล่าภิกษุทั้งหลายได้ฟังเพื่อระลึกถึงโทษแห่งการยกตนข่มท่านคอยถากถางบุคคลอื่นไว้ดังนี้ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตการครั้งสมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีปกครองแผ่นดินพาราณสีอย่างสงบสุขร่มเย็นแหมวันนี้ปลานี่ช่างสดจริงๆเลยนะวันนี้ซื้อปลาไปทำกับข้าวกินดีกว่าโอ๊ยจะซื้อไปทำไมไปที่บ้านท่านเศรษฐีสิวันนี้ท่านนำอาหารมาแจกชาวบ้านอีกแล้วนะอ้าวเล่นมาพูดกันต่อหน้าแผงข้าอย่างนี้มาขายไม่ออกกันมาดีเลยโอ้ยมาทุ่มด้วยผักเลยอย่างพวกนี้นี่ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนั้นแท้จริงคือพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติมาบำเพ็ญคุณงามความดีสั่งสมบารมีนั่นเองและในภพชาตินี้มหาเศรษฐีโพธิสัตว์ผู้มั่งมีอุดมไปด้วยข้าทาสบริวารและทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากมักนำอาหารมาแจกจ่ายเป็นทานให้แก่ชาวบ้านจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมืองไปกันเถอะพวกเราไปรับทานจากท่านเศรษฐีกันดีกว่านี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นี่ชื่นชมท่านเศรษฐีหรือว่าอยากได้ของแจกกันแน่ฮะ รู้ทันข้าอีกแล้วในเวลานั้นภรรยาของพาราณสีเศรษฐีได้ให้กำเนิดบุตรชายมา1 คนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทาสของท่านเศรษฐีก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายขึ้นมาพร้อมกันโดยเด็กทั้งสองคลอดวันเดียวกัน ลูกพ่อน่ารักน่าชังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจริงๆเลย น่ารักมากท่านพี่ดูลูกเรายิ้มสิคะ ลูกกับผมก็เกิดวันเดียวกับนายน้อยเลยขอรับนายท่านงั้นเหรอดีต่อไปลูกเจ้ากับลูกเราจะได้เป็นเพื่อนเล่นกันดีมากอย่างนี้แหละดีแล้วเด็กทั้งสองนั้นเติบโตมาด้วยกันเมื่อถึงวัยได้เวลาศึกษาเล่าเรียนบุตรของพาราณสีเศรษฐีได้เรียนหนังสือส่วนลูกทาสนั้นก็จะถือเอากระดานชนวนตามไปเรียนด้วยทุกครั้งไปเพื่อศึกษาหนังสือกับบุตรของพาราณสีเศรษฐีด้วยเจ้านี่ช่างขยันจริงๆเลยนะถือกระดานชนวนตามเรามาเรียนทุกวันเลยดีเหมือนกันเราจะได้ไม่เหงาขอรับกับผมจะได้อยู่เป็นเพื่อนเรียนเพื่อนเล่นให้นายน้อยด้วยไงครับเมื่อเขียนอ่านได้เพียงไม่กี่ครั้งลูกทาสก็เริ่มจดจำและฉลาดในถ้อยคำและฉลาดในโวหารมากขึ้นตามลำดับจนเวลาล่วงไปลูกทาสผู้นี้ก็เติบโตเป็นหนุ่มรูปงามมีนามว่ากตาหกะร่ำเรียนมาซะสูงแต่ไม่แคล้วยังไงซะเราก็คงได้แค่ลูกทาสนั่นแหละด้วยความที่ท่านพาราณสีเศรษฐีเห็นว่ากตาหกะมีความชาญฉลาดจึงได้มอบหมายงานให้ทำในเรือนของท่านเองโดยกตาหกะได้รับหน้าที่เป็นเสมียนประจำอยู่ในคลังพัสดุเรือนของท่านพาราณสีเศรษฐีนั่นเองท่านเศรษฐีอุตส่าห์มอบความไว้วางใจให้กับเราต้องตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดให้สมกับที่ท่านมอบโอกาสให้ต่อมากตาหกะก็เริ่มคิดขึ้นมาได้ว่าเขาคงจะไม่อยู่ทำงานเป็นเสมียนที่นี่ตลอดไปเนื่องจากรู้ตัวว่าตนเองเป็นเพียงแค่ลูกทาสอย่างไรเสียก็คงถูกใช้เยี่ยงทาสอยู่ดีคิดไปเนี่ยคนที่เนี่ยเขาคงไม่เอาเราเป็นเสมียนไปตลอดเหมือนกันนั่นแหละอีกหน่อยพอมีอะไรผิดพลาดไปก็คงไม่แคล้วต้องมาเฆี่ยนตีเราแล้วก็ใช้เราไม่ต่างกับทาสอยู่ดีแล้วเราจะทนอยู่ทำไมจะว่าไปเห็นเขาว่ากันว่าที่ชายแดนมีปัจจันตะเศรษฐีที่เป็นสหายกับท่านเศรษฐีของเราอยู่ด้วยหรือว่าเราจะสวมรอยไปอยู่ที่นั่นดีนะเมื่อตัดสินใจได้ดังนั้นกตาหกะจึงลงมือปลอมแปลงหนังสือขึ้นมา1 ฉบับโดยอ้างเอาว่าตนเป็นลูกชายของท่านพาราณสีเศรษฐีหวังจะให้ปัจจันตเศรษฐีหลงเชื่อและรับตนเข้าไปทำงานด้วย เอาละทีนี้ก็เรียบร้อยแม่เราเนี่ยช่างฉลาดจริงๆแค่เนี้ยก็สบายไปทั้งชาติดีกว่าต้องอยู่เป็นทาสที่นี่ไปจนตายจากนั้นก็นำหนังสือเล่มนั้นติดตัวไปด้วยและเดินทางไปหาปัจจันตเศรษฐีหวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น
ต่อไปก็แค่มอบหนังสือนี้ให้กับท่านปัจจันตเศรษฐีดูแค่เนี้ยทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนหนังสือเราก็ปลอมเสมือนขนาดเนี้ยไม่มีทางดูออกแน่ๆเมื่อได้พบกับปัจจันตเศรษฐีกตาหกะก็จัดแจงมอบหนังสือที่ตนนำติดตัวมาด้วยให้ท่านเศรษฐีได้พิจารณาที่แท้ท่านก็เป็นลูกของท่านพาราณสีเศรษฐีเองหรอกหรือถ้างั้นก็เชิญอยู่ที่นี่ได้ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจหรอกนะตามสบายเลยตามสบายขอบพระคุณท่านมากสำเร็จเป็นไปตามแผนเลย กตาหกะอาศัยอยู่ที่นี่อย่างเปี่ยมสุขไม่นานนักปัจจันตเศรษฐีก็มอบบุตรธิดาของตนให้แต่งงานด้วยและอาศัยอยู่ท่ามกลางบริวารมากมายแต่ยิ่งนานไปกริยาของกตาหกะก็ยิ่งโอ้อวดจองหองกระทำตนใหญ่โตไม่เกรงใจใครอะไรกันเนี่ยพวกบ้านนอกอย่างเจ้าทำของอย่างนี้ให้ข้ากินหรือเนี่ยไม่รู้หรือไงข้าน่ะเป็นบุตรเศรษฐีในเมืองนะไปทำของดีๆมาให้ข้ากินสิแล้วเครื่องอบเครื่องหอมก็กลิ่นเหม็นเหลือเกินอยากจะอ้วกเฮ้ยพวกบ้านนอกนี่จริงๆเลยย้อนกลับมาที่ทางฝั่งพาราณสีเศรษฐีหลังจากที่กตาหกะหายตัวไปก็เที่ยวส่งคนออกตามหาตัวกตาหกะทั่วแคว้นพาราณสีแต่ก็ไม่มีผู้ใดผ่านพบกับกตาหกะเลยแม้แต่คนเดียวข้าน้อยออกค้นหาทั่วเมืองพาราณสีแล้วแต่ก็หาพบกตาหกะไม่ขอรับนายท่านข้าเองก็เหมือนกันนายท่านเที่ยวถามคนรู้จักก็ไม่มีใครรู้เลยเจ้ากตาหกะหายไปไหนนะอยู่ดีๆก็หายไปอย่างเนี้ยมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลยเมื่อไม่สามารถหาตัวกตาหกะเจอท่านเศรษฐีจึงได้สั่งให้นกแขกเต้าของตนเป็นผู้ออกไปตามหาตัวกตาหกะไปเถอะเจ้านกแขกเต้าไปช่วยเราตามหาทีสิว่าเจ้ากตาหกะเนี่ยอยู่แห่งหนใดกันได้เลยท่านเศรษฐีไว้เป็นหน้าที่ของข้าเองนกแขกเต้านั้นมีปีกบินจึงสามารถบินและมองหาจากที่สูงได้และยังบินได้ไกลไม่นานนักก็บินมาจนถึงชายแดนที่ซึ่งปัจจันตเศรษฐีอาศัยอยู่ฝั่งกตาหกะเองก็กำลังนั่งเรือเล่นกับภรรยาโดยให้คนถือดอกไม้เครื่องหอมมากมายไปไว้ในเรือด้วยพร้อมด้วยโภชนียะอีกมากมายไปบนเรือเนื่องจากธรรมเนียมของที่นี่เวลาเหล่าเศรษฐีจะนั่งเรือเล่นก็จะดื่มนมสดแกล้มด้วยเภสัชที่มีรสเข้มเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นเวลานั่งเรือเล่นน้ำก็จะไม่รู้สึกหนาวเฮ้ยธรรมเนียมของที่นี่ช่างแปลกนักก็อีแค่เราจะนั่งเรือเล่นทำไมต้องมีอะไรมากมายขนาดนี้เนี่ยกตาหกะนั้นหาได้นำนมนั้นมาดื่มเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายไม่แต่กลับนำนมนั้นมาบ้วนปากมิหนำซ้ำยังถมนมในปากใส่ศีรษะของภรรยาอีกต่างหากบ้วนปากด้วยนมแปลกใหม่อย่าบอกใคร ฟันขาวสะอาดแข็งแรงอุ๊ยท่านพี่ทำไมท่านมาบ้วนใส่น้องอย่างนี้เล่าแล้วนมนั่นน่ะเขาไว้ให้กินแกล้มกับเภสัชเพื่อกันหนาวนะไม่ใช่ให้ท่านมาบ้วนเล่นแบบนี้นะเจ้าอย่าพูดมากนะธรรมเนียมคนบ้านนอกอย่างพวกเจ้าคนในเมืองอย่างข้าไม่สนหรอกฝ่ายนกแขกเต่าเมื่อบินมาถึงฝั่งแม่น้ำก็เหลือบเห็นกตาหกะเข้าพอดีจึงบินลงมาเกาะที่กิ่งมะเดื่อเพื่อสังเกตท่าทีเมื่อเห็นกตาหกะบ้วนนมใส่ศีรษะธิดาเศรษฐีจึงเข้าไปต่อว่ากตาหกะอย่างเหลืออดน้อยท่านกรันทุกะชั่วเอ้ยไม่ได้สำนึกพึงสังวรเลยว่าตนน่ะเป็นอะไรมาก่อนเที่ยวเอานมสดมาบ้วนปากอย่างนี้ได้ยังไงฮะแล้วที่สำคัญนะเจ้ากล้าดีเยี่ยงไรถึงไปถมรถศีรษะธิดาเศรษฐีอย่างนั้นฮะนี่เจ้าช่างไม่รู้จักประมาณตนเลยหรือเนี่ยสกุลของเจ้ามิใช่สกุลสูงนี่ถ้านายท่านรู้ว่าเจ้ามาทำตัวเยี่ยงนี้คงมิแคล้วต้องเดินทางมาจับตัวเจ้าไปแน่ๆเจ้าจงดื่มน้ำนมนั้นเสียอย่าเที่ยวเอามาทำเสียของอย่างนี้นะฝ่ายกตาหกะนั้นก็จำได้ว่านี่คือนกแขกเต้าของพระราณสีเศรษฐีจึงเกิดความกลัวว่านกแขกเต้าจะนำเรื่องไปบอกให้กับพระราณสีเศรษฐีได้ทราบใจเย็นๆสิพ่อนกแขกเต้ามานี่มานั่งข้างๆเราก่อนนี่คุยกันดีๆก่อนก็ได้นะจ๊ะนกแขกเต้านั้นรู้ดีว่ากตาหกะคงมีอุบายแซงทำเป็นเรียกเข้าไปใกล้เพื่อหวังจะฆ่าตนปิดปากเป็นแน่จึงตัดสินใจบินหนีออกมา
มุ่งหน้ากลับไปรายงานให้พาราณสีเศรษฐีทราบโดยทันที ชะอยู่ให้โง่เหรอขืนอยู่เจ้าก็บีบคอเราตายนะสิ เราไปดีกว่า เดี๋ยวนะเจ้านกบ้ากลับมาเดี๋ยวนี้โถ่เว้ยมันน่านักเมื่อนกแขกเต่าบินมาถึงเมืองพาราณสีก็รีบนำเรื่องที่ตนไปพบกับกตาหกะมาเล่าให้ท่านพาราณสีเศรษฐีทราบโดยทันที ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองเห็นทีเราจะปล่อยให้เจ้ากดาหกะสร้างความเดือดร้อนที่นั่นต่อไปไม่ได้ซะแล้ว เราคงต้องไปนำตัวเขากลับมาเป็นทาสที่นี่ซะแล้ว ดีเหมือนกันนายท่านคนลืมตนแบบนี้ต้องจับกลับมาเป็นทาสดัดนิสัยซะให้เข็ด หลังจากนั้นไม่นานพาราณสีเศรษฐีก็เดินทางไปพบกับปัจจันตเศรษฐีเพื่อขอนำตัวกตาหกะกลับเมืองพาราณสีเพื่อใช้งานเยี่ยงทาสต่อไปกลับพาราณสีซะเถอะกดาหกะเอ๋ยเจ้าอย่าได้สร้างความเดือดร้อนให้เขาอีกเลยโธ่เราไม่น่าเลยเป็นเพราะความโอ้อวดดีของเราแท้หลังจากองค์พระศาสดาทรงนำชาดกเรื่องนี้มาตรัสเล่าแล้วก็ทรงประชุมชาดกว่ากัลลันทุกะผู้โอ้อวดผู้นั้นในชาติที่แล้วก็คือภิกษุผู้นี้แลส่วนพาราณสีเศรษฐีในครานั้นก็คือเราตถาคตในชาตินี้เอง That concludes today's program. If you have any questions about the contents of our broadcast, please feel free to reach out to us at info@buddhadharmatv.com. Our dedicated team remains committed to sharing the profound teachings of the Buddha, helping you walk the path of wisdom and enlightenment. Thank you for joining us. We look forward to seeing you again next week at the same time. Namo Buddhaya.